Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, salam sukacita, dan salam akhir tahun 2024. Amang inang, hita ruas ni HKBP, mari kita untuk ikut beribadah bersama, mensyukuri berkat Tuhan sepanjang tahun 2024 dan menghantar kita memasuki tahun yang baru, tahun Masehi 2025. Taingot ma amang inang, asa marminggu hita di hurianta ganup marsadasada, hombar di situasi, kondisi kehidupan kita saat ini. Yang ibadah malam, silahkan ibadah malam. Yang bisa ibadah entah pagi, siang, sore di gereja kita, silahkan mengikuti ibadah. Amang inang, tetaplah berdoa, memuji-muji Tuhan. Dan mari, di parpunguan bodari ujung taon, 31 Desember, hata ni Tuhanta laho patoguhon hita, i ma Psalmen 37 ayat 1 sahat tu 11. Ende sian si David. Sai unang ma mohop ateatem mida angka parjahat i, jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkingon. Ai doras do nasida sabion songon duhutduhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho jala ulahon na denggan. Ingathon ma tano i jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi paulloponna ma hatigoranmu songon hatiuron dohot hapintoronmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa jala Ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas jala tadingkon mohopmohop. Unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai sai na siap do sogot angka parjahat i, alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang disi be parjahat i, jala ia ditingkir ho ingananna, ndang be jumpang. Alai sai na teanon ni angka parlambok i do sogot tano i, jala hahilashononna hinadeak ni hadameon. Demikian firman Tuhan. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk mereview perjalanan kehidupan kita satu tahun ini dan menghantar kita memasuki tahun Masehi yang baru. Tangkas didok disi amang inang, unang mohop ateatem mida angka parjahat i jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkingon. Boha do taida angka amang inang pardalanan ni ngolunta on? Mangiburu do ho tutu mida angka donganmu? Ate amang inang ate. Didok roham loja ho mangula ulaon siapari. Alai dibereng ho donganmu, so pola loja ibana songon ho na mangula i, alai mardohar maduma ibana, sejahtera hidupnya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, janganlah cemburu terhadap keberhasilan orang-orang yang ada di sekitarmu. Dan jangan pula engkau cemburu melihat orang-orang jahat, orang-orang yang melakukan tindakan-tindakan korup, ya, orang-orang yang, ya, jelas-jelas taboto mangulahon angka ulaon na so denggan asa dapotan ngolu-ngolu. Unang mangiburu roham mida angka i, ai sai na malos do i sogot songon duhut-duhut. Bapak, Ibu, saudara-saudara, tidak ada gunanya, tidak ada faedahnya engkau cemburu melihat orang-orang yang jahat dengan kesejahteraannya. Tetapi syukur kepada Tuhan, firman hari ini di penghujung tahun 2024 ini mengingatkan kita, martua ma angka na mangkabiari Debata. Ya, berbahagialah orang-orang yang takut akan Tuhan, yang senantiasa melakukan kebaikan, melakukan pekerjaannya dengan baik. dan senantiasa berserah kepada Tuhan. Topik ni Minggu parpunguan bodari ujung taon, amang inang, pasahat ma dalanmu tu Jahowa. Dibahen i tung songon dia pe parngoluonmu manipat sataon bolon on, sandok pasahat dalanmu, pasahat ngolum tu Jahowa, asa Ibana paturehon. Ada sebuah ungkapan nyeleneh, ya, yang agak nyentil, Bapak Ibu Saudara-saudara, ya. Biarkan Tuhan yang urus. Karena ketika saya yang urus, semuanya berantakan. Semuanya berantakan ketika saya yang urus. Maka biarlah firman Tuhan malam ini, hari ini, menguatkan kita, semakin memotivasi iman percaya kita. Apa pun yang hendak kita kerjakan, yang hendak kita capai di tahun yang akan datang, biarkan Tuhan yang mengurus itu semua. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Lakukan bagianmu, selebihnya itu urusan Tuhan. Maka sebagaimana epistel di hari ini, amang inang, di 1 Petrus 5 ayat 6 sampai 11. Patutoru dirim di toru ni tangan ni Jahowa na gogo i. Rendahkan dirimu di hadapan Tuhan, maka Ia akan mengangkat engkau. Amang inang, sekali lagi, jangan cemburui kehidupan orang-orang yang ada di sekitarmu. Tetapi berserahlah kepada Tuhan. Serahkan jalanmu, rencanamu, cita-citamu, dan segala sesuatu yang engkau inginkan. Biarkan Tuhan yang memperlengkapi engkau. Biarkan Tuhan yang memberikan keputusan yang terbaik dalam kehidupan keluargamu, rumah tanggamu, profesimu, dan pekerjaanmu, usahamu. Dipasupasu Tuhanta ma hamu, amang inang. Selamat menyambut tahun baru Masehi 2025. Tuhan Yesus memberkati. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna. Ia so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.